Hello guys, welcome back. Aji bi aji dei, bishi deri hoise apni khan ke video na banai kena. To aji para shuru kuribo. Aji to gahori mangso ase, boil kuri dia. Akhuni logote aru etu beans ase. To etu logote khai na dikhai dibo. To apni khan last tak sai thakibi. Khushi paise koile like kuri dibi aru subscribe kuribole napahoribi dei. Ami start kuri ase. Bas tenga toh enika kha bhal ase, gahori mangso logote. Etu pata apni khan khai nakhai? Ami toh etu pata kacha kha bishi khushi pai. Gahori mangso logote toh fry bi nakuribo lage, akhuni lobo lage. Bas tenga enika lamba lamba. Bas, enika banai na khai jabi. Ami toh pata khan toh bishi khai de. Pata bishi khushi pai. Bhat bi bishi khabo napare. Olop khaile ene pet bhorta hoi jai. Tel toh aro khabole napare. Ek piece khaile ene alsi hoi jai. Manu tel kha dikhile matha ghurai jai. Bishi bhag manu toh etu nishina pata khushi napai de. Hoile bi khabo lage. Main etu khun nimite bi bhal ase. Last. Aya kai. Mitha para khai dise. Thik ase, next video te log koribo. Bye bye.